Þrír þeirra sem lögreglan handtók í umfangsmiklum aðgerðum um helgina hafa þunga dóma á bakinu, tveir meðal annars fyrir fíkniefnasmygl á skútum og sá þriðji fyrir morð. Þeir eru nú grunaðir stórfellda dópframleiðslu. 18 hafa látið lífið og yfir 600 smitast af koronaveiru sem berst að nú hratt milli manna í Kína. Þremur kínverskum borgum hefur verið lokað til að hefta útbreiðslu. Rafmagn sló út á öllum Vestfjörðum tíma í dag. Slökkviliðsmenn stóðu í ströngu við að hreinsa salt og ísingu af raflínum. Enn er rafmagnslaust á hluta Flateyrar. Guðni T.H. Jóhannesson, forseti Íslands, var meðal þjóðarleiðtoga sem minntust þess í Ísrael í dag að 75 ár eru liðin frá því að fangar í útrýmingabúðum nasista í Auschwitz voru frelsaðir. Hákarlaveiðar eru vonarpeningu, segir Vopnfirðingu sem verkaði 9 hákarla fyrir Þorran. Stundum verkast hákarlinn illa og fyrir ruslið, en í ár hlakkar hann til þess að smakka hverja beitu. Gott kvöld. 6 manns sem voru hnepptir í gæsluvarðhald eftir umfangsmiklar aðgerðir lögreglu helgina eru grunaðir stórfellda framleiðslu á hörðum fíkniefnum. 2 hafa þunga dóma á bakinu í fíkniefnamálum og sá þriðji afplána nú dóm fyrir morð. Lögregla greindi frá handtökunum á sunnudag og sagði að málið snerist fíkniefnaframleiðslu og peningaþvætti. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu eru 6 menningarnir, kona og 5 karlar, grunaðir stórfellda framleiðslu á hörðum fíkniefnum í bústað skammt fyrir ofan Reykjavík. Í fréttum Bylgjunar í fyrradag kom fram að einn þeirra sé Einar Jökull Einarsson sem þegar sat inni eftir að hafa verið handtekinn í fyrrasumar fyrir framleiðslu á 8,5 kg af amfetamíni í sumarhúsi í Borgarfirði ásamt 2 öðrum. Hann fékk 6 ára dóm fyrir það í desember en dóminum hefur verið áfrýjað til Landsréttar. Einar hlaut líka 9,5 árs dóm í svokölluðu Pólstjörnumáli 2007 sem snerist smygl á tugum kílóa af fíkniefnum með skútu til Fáskrúðsfjarðar. Annar sem handtekinn var helgina samkvæmt heimildum fréttastofu er Jónas Árni Lúðvíksson sem hefur líka hlotið dóm í öðru smyglskútumáli. Hann fékk 5 ára dóm 2009 í svokölluðu Papeyjarmáli þegar yfir 100 kílóum af fíkniefnum var smyglað á Djúpavog með skútunni Sirtaki. Þriðji maðurinn sem nú í haldi Lárus Freyr Einarsson sem árið 2011 var dæmdur í 14 ára fangelsi í Danmörku fyrir að skjóta fyrirverandi unnustu sína til bana. Hann fékk reynslulausn í fyrrasumar en braut gegn skilyrðum hennar og var aftur settur í afplánunum jólin. Í húsnæði á hans vegum fundust íblöndunarefni fyrir hörð fíkniefni. Lögregla vill sem allra minnst segja gang rannsóknarinnar. Þremur borgum í Kína hefur verið lokað til að hefta útbreiðslu koronaveirunar sem hefur dregið 18 til dauða í landinu. Veiran hefur borist til nágrannalanda og einnig til Evrópu. Kínversk heilbrigðisyfirvöld staðfesti í dag að 611 hefur greinst með koronaveiru í Kína og 622 tilfelli komið upp á heimsvísu en talið víst að þau séu mun fleiri. Veiran getur smitast milli fólks og veldur bráða lungnabólgu. Nú hafa 17 látið lífið, 18 látið lífið, allir í borginni Wuhan. Bjarni Pétur, það er óttast að þetta verða heimsfaraldri? Þetta ekki komið svo langt ennþá, einhvernig að því að tilvikin utan Kína eru ennþá svo fá, en það gæti hæglega breyst, en alþjóða heilbrigðisstofnunin hefur ekki ennþá sé ástæðu til þess að lýsa yfir neyðarástandi, og einmitt af því að þetta svo bundið við Wuhan, það að rekja öll smitin þangað og þar eru íbúar auðvitað óttastegnir, þar eru sjúkrahús yfir full og þetta ein stærsta borg Kína eins og fjölmennasta í miðhluta landsins en þar búa yfir 11 milljónir, allar samgöngur til og frá borginni og tveimur nágranna borgum, þarna búa yfir 20 milljónir manna. Veiran rakin til fiskmarkaðar í borginni sem var lokað í byrjun árs og síðan barst hún til nágranna héraðan og allan austurhelming landsins og einnig til Xinjiang héraðs í vestri. Og svo barst hún fljótlega til nágrannalandanna og alla leið til Bandaríkjanna og eftirlit hefur verið aukið á flugvöllum í Bandaríkjunum, Ástralíu og í Evrópu. Veiran breiðist hratt út, segir það, og grunur að það sé komið upp smit í Skotlandi og Norður Írlandi. Er talin ástæða til einhverja sérstakra aðgerða hér á landi?
Sko, sóttvarnayfirvöld hér töldu nær víst að hún myndi berast til Evrópu sem að hefur svo gerst en að hún bærist ekkit þaðan í rauninni af því að það sé hægt að tempra þetta svo vel, það er hægt að með forvörnum og setja fólk í einangrun og slíkt og það einfaldlega dugi til. Þannig að það er hvorki talin ástæða til þess að hvetja til ferðabanns til Kína nýja skima farþega á flugvöllum hér á landi. En það hefur verið gert á, almennt á flugvöllum í Evrópu sem ekki eru með beint flug frá Kína eins og Keflavíkur flugvöllu en það er mikið eftirlit á flugvöllum í Asíu eins og við sjáum og þar eru flestir með andlitsgrímur til að verjast smiti og ekki vanþörf á miðað við orð fulltrú og alþjóð heilbrigðisstofnunarinnar í Kína. Numbers are going to increase. Even if they are in the thousands, this would not surprise us. That is not an indicator of seriousness. Indeed, it is a very, very good to get and identify as many cases as possible. Kínverjar eru óttasleiknir enda útbreiðslan mjög hröð. Andlitsgrímur eru víða uppseldar í Kína og kínverskir ferðamenn sem eru á heimleið hamstra nú grímur þar sem þessi kostur. 现在国内的疫情比较严重嘛，就是像肺炎的那种嘛，然后朋友都让带这个情况。这种现在我们上日本来回去戴口罩，成了最好的礼物了。Slökkviliðið var kallað að dælustöð við hliðina á kvikmyndaskóla Íslands við Grensásveg í Reykjavík á 7. tímanum. Þegar þá barst tilkynningum eld í ljós kom að kviknað hafði í spýtnabraki utan við dælustöðina og greiðlega gekk að slökkva. Húsið var mannlaust en reykræsta þurfti inni. Að sögn slökkviliðsmanns á vettvangi hjálpaði vindurinn til við það. Ekki er útlit fyrir að aðgerður á vettvangi standi lengi. Eldurinn var við vesturenda húsins. Þar var skýli sem að útigangsmaður hafði komið sér upp. Og hérna var töluverður hérna eldur í því og búið að sprengja rúður inn í rými hérna vatnsveitunar. Og eru þetta miklu skemmdir? Óverulega skemmdir. Þetta er gluggaumbúnaður sem við farið inn. Þarna inni eru bara vassrör og lagnir. Ekki mikið sem getur skemmst þar. En það er farið reykur allt hús sem stendur að vísu tómt núna efri hæðir. Þannig að já, svona, þetta fór vel. Stjórn Sorpu sinnti ekki eftirlitshlutverki sínu nógu vel og margir aðrir sem átti að hafa eftirlit með gerð gas og jarðgerðarstöðvar í Álfsnesi voru lítt virkir. Þetta er meðal þess sem framkemur í skýrslu innri endurskoðunar Reykjavíkurborgar fyrir stjórn Sorpu. Skýrslan stjórnarhættu og áætlanagerð Sorpu og gas- og jarðgerðarstöð fyrirtækisins í Álfsnesi er viðamikil. Í henni reynt að greina hvað valdið hafi því að 1356 milljóna króna frávik voru á fjárhagsáætlun síðast árs. Þar af var viðbótarkostnaður vegna byggingar gas- og jarðgerðarstöðvarinnar 638 milljónir og inn í áætlununa vantaði 719 milljónir króna til að fjármagna tækjabúnað í móttökustöðuna í Gufunesi. Innri endurskoðun telur að flókin framkvæmd eins og jarðgerðarstöðin sem stærsta fjárfesting Sorpu frá upphafi hafa mörguleiti verið vel skipulögð. Hins vegar virkaði þetta skipulag ekki vel. Samkvæmt útreikningum í skýrslunni verða frávik frá grunn áætlunum stöðun og ákvörðunastigi meir en 50% þegar stöðin verður tekin í notkun. Gert er ráð fyrir að hún kosti rúma 5 milljarða króna. Eigandavettvangur Sorpu og stýrihópur eiganda vegna stöðvarinnar, sem skammstöfuð er Gæja, er tengdur stjórn Sorpu. Það er líka sérstakur rýnihópur stjórnarinnar vegna Gæja. Framkvæmdastjóri Sorpu er svo tengiliður við stjórnina og eftirlit er á hendi verkfræðistofa og byggingafélags. Rýnihópi fjármálastjóra sveitarfélagana gekk illa að fá upplýsingar frá Sorpu. Stýrihópur eigandahóps hélt bara þrjá fundi og ekki verður séðan að við rækt hlutverk sitt. Rýnihópur stjórnarsorpu sinnti ekki faglegu og fjárhagslegu eftirliti. Stjórnarformaður Sorpu vissi ekki einu sinni að þessi rýnihópur væri til. Innri endurskoðun telur að framkvæmdastjórinn hefði átt að upplýsa stjórnina hópinn sér í lagi að því að hann var hans hugmynd og hann sat í honum. Framvinduskýrslur framkvæmdastjóra til stjórnar vegna Gæja voru ómarkvissar, stundum með röngum upplýsingum og hefði átt að vera reglubundnari. Þetta hefði verið sérlega óheppilegt því meiri hluti stjórnar var nýr sumari 2018 þeirra á meðal stjórnarformaðurinn. Varandi stjórn Sorpu þá er lagt til í skýrslunni að stjórnin sitji í 4 ár en ekki 2, settar verði hæfisreglur stjórnarmenn og athugað hvort stjórnarmenn skuli vera óháðir eigendum, það er að segja til dæmis ekki kjörnir sveitarstjórnarmenn. Innri endurskoðun telur að stjórnin hafi ekki sinnt eftirlitshlutverki sínu nógu vel og hefði átt að hafa frumkvæði að því að afla upplýsinga kostnað.
Rafmagnslaust varð á öllum Vestfjörðum í á annan tíma hádegi í dag. Lengri tíma tók en venjulega að koma á rafmagni aftur. Enn er rafmagnslaust á hluta Flateyrar þar sem að varaaflstöð bilaði. Rafmagnslaust var í öllum Önundarfirði í 6 klukkustundir. Það fóru út allir Vestfjörðir í dag þegar það var bilun á mjólkálínu, Breiðadalslínu og Ísafjarðalínu og reyndar sló út mjólk á virkjun líka við bilununa. Nær algjört rafmagnsleysi var í 2 klukkustundir. Skeið voru aðeins Patreksfjörður og hluti Bíldudals með rafmagn en nokkra stund tók að koma á varaafli. Ég veit ekki nákvæmlega hver bilunin er en það tók dálítinn tíma að koma inn varaaflinu. Það fór reyndar strax inn í Bolungarvík í morgun en síðan fór það mjög fljótt út aftur og það tók tíma að byggja kerfið upp á ný. Varaaflið á Patreksfjörði fór hins vegar strax inn. Varaaflsvél á Flateyri bilaði og þurfti að koma annarri þangað. Þá var slökkvilið sent á stað leið og veður leyfði til að hreinsa tengivirki í Breiðadal. Mikil selta og ísing var á línunum og aðstæður erfiðar. Varaaflsvélar hafa staðið af sér óveðrið síðustu vikur en Elías segir vindáttina hafa gert útslagið þetta skiptið. Ég reikna með því að það sé í rauninni vindáttin sem veldur þessu. Það er mikið seltuvandamál af því að það kemur vestanáttin á tengivirkin bæði Mjólká og Breiðadal og ég held að það sé fyrst og fremst það sem er að valda þessum bilunum. Öllu innanlands og millilandaflugi var aflýst í dag vegna veðurs. Landgangar á Keflavíkurflugvelli voru teknir úr notkun klukkan rúmlega 1 í nótt. Röskunin hafði áhrif á 3000 farþega Icelandair í dag. Allt lítur út fyrir að veður raski ekki flugi til og frá Keflavíkurflugvelli á morgun. Þetta er í 11. sinn frá því í október sem landgangar á Keflavíkurflugvelli eru teknir úr notkun vegna veðurs. Ekki myndiðast örtröð á Keflavíkurflugvelli því farþegar höfðu fengið tilkynningar í tíma röskunina. Hrafn, verður framöndan? Já, það verður áfram hvasst í kvöld og fram á nótt en þetta svona við fáum smá pásu á morgun verður skaplegt veður víðast hvar og en síðan vestnar bara aftur annað kvöld austan hríð þannig að það gengur á með já þetta hættir ekkert þannig að við erum bara að njóta þessa í pásuna morgun aðeins. en svo er svona frekar kuldalegt í kortunum svona næstu daga og svona austlægar áttir og snjókoma og jél hér og þar. Það er hávetur og þorrinn að byrja. Þú fer nánar yfir þetta vettir. Já. Takk fyrir það, Hrafn. Guðni T.H. Jóhannesson, forseti Íslands, var meðal þjóðarleiðtoga sem minntist þessi Ísrael í dag að 75 ár eru frá því að fangar í útrýmingabúðum nasista í Auschwitz voru frelsaðir. 75 years later, after the liberation of Auschwitz, I stand before you all as president of Germany and I stand here laden with the heavy historical burden of guilt. Mikilvægi þess að sagan endurtæki sig ekki var leiðarstef í ávörpum dagsins í Jerúsálem. The lessons of the Holocaust are searingly relevant to this day. 75 years after the liberation of Auschwitz-Birkenau, hatred and intolerance still lurk in the human heart, still tell new lies, adopt new disguises, and still seek new victims. Fleiri en 6 milljónir voru myrt af nasistum í seinni heimsstyrjöldinni. Flest þeirra voru gyðingar. Í Auschwitz voru fleiri en 1 milljón myrt. Auschwitz eru í Póllandi, en Andrzej Duda, forseti Póllands, var ekki viðstaddur athöfnina í dag. Hann skrópaði í mótmælaskyni vegna þess að Vladimir Putin, forseti Rússlands, var fenginn til að flytja ávarp í dag en ekki hann. L'Europe doit se tenir unie. Ne jamais oublier. Ne jamais se diviser. C'est aussi cela notre enseignement. Þjóðarleiðtogarnir stilltu upp blómsveigum til minningar þau sem fórust, þeirra á meðal forseti Íslands. His Excellency Mr. Guðni Jóhannesson, President of the Republic of Iceland. Framkvæmdastjóri samtakanna 78 segir það móðgun við samkynhneigða karla að stjórnvöld skuli setja þeim skilyrði hversu virku kynlífi þeir megi lifa til þess að fá að gefa blóð eins og annað fólk. Heilbrigðisráðherra ætlar að ræða við framámenn samtakanna á næstunni.
Heilbrigðisráðherra Danmerkur ákvaði síðustu viku að samkynhneigðir karlar megi eftirleiðis gefa blóð hafi þeir ekki haft samræði við aðra karla í fjóra mánuði. Reglugerðin tekur gildi í mars. Ráðgjafanefnd blóðgjöf skilaði Svandísi Svavarsdóttur heilbrigðisráðherra skýrslu fyrir ári þar sem mælst var til þess að reglur blóðbankans hér á landi yrðu rýmkaðar. Samkynhneigðum körlum hefur alfarið verið meinað að gefa blóð í umtabil 30 ár. Framkvæmdastjóri samtakana 78 segir að síðan ráðgjafanefndin skilaði skýrslu sinni fyrir ári hafi samtökin fundað með heilbrigðisráðherra, ráðgjafanefndinni og stjórnendum blóðbankans. Málið gangi vissulega hægt. Ég held að það sé alveg skiljanlegt vegna þess að þetta stórt mál. Þegar kemur að því að í rauninni segja við homma eða kallmenn sem stunda mök með öðrum kallmennum að þið þurfa að vera skýrlífir í x langan tíma til þess að fá að gefa blóð. Í skýrslu ráðgjafanefndarinnar mælst þess að samkynhneigðum hér á landi verði heimilað að gefa blóð hafi þeir ekki haft samræði við aðra karla í 12 mánuði samanborið við 4 í Danmörku. Þessi leið móðgandi. Hún móðgandi vegna þess að þarna verið að segja við ákveðin hóp að við treystum ykkur ekki vegna kynhneigðar ykkar. Og það móðgandi. Heilbrigðisráðuneyti segir í svari til fréttastofu að næsta skref sé að ráðuneytið óski eftir formlegri afstöðu samtakana til málsins. Framkvæmdastjóri samtakana 78 tvístígandi. Spurður hvort hann sé bjartsýnn á að þessu banni verði aflétt á þessu ári. Ekki á þessu ári. Jú, ég skal bara vera bjartsýnn. Aðalhagfræðingur Íslandsbanka segir að nýr viðskiptasamningur Kína og Bandaríkjanna hafi jákvæð áhrif á efnahagshorfur hér á landi. Samningurinn beri þess merki að meiri þýða sé að verða í alþjóða viðskiptum. Bandaríkin og Kína undirrituðu í síðustu viku viðskiptasamning sem fyrsta skrefið í átt að því að binda enda á 2 ára viðskiptastríð ríkjanna. Kínverjar ætla að auka innflutning á bandarískum vörum, þar á meðal landbúnaðarvörum, jafnvirði 200 milljarða dollara. Þá verða lögum hugverkarétt gagnvart bandarískum fyrirtækjum eldi í Kína. Jafnframt ætla Kínverjar að auka flot gjaldmiðl síns og draga úr valdstýrðri veikingu hans. Á móti ætlar Bandaríkjastjórn að lækka innflutningstolla á ákveðnar kínverskar vörur helming og hverfa frá fyrirhuguðum tollum. This is something that's going to be so special, however, to our manufacturers, our farmers, our bankers, our service people. Nobody's ever seen anything like it. This is the biggest deal there is anywhere in the world by far. Þó langt í land varðandi endanlega lausn. Háir tollar eru áfram til staðar, til að mynda voru tollar á hrávöru ekki lækkaðir. Þá enn deilt öryggis og tæknimál. Það hefur verið að snúa af braut harnandi viðskiptastríðs og hækkandi tollamúra yfir á þann farveg að það sé þó verið að draga úr spennunni og meiri samningsvilji ríki. Það eru eiginlega stóru fréttindar í þessu samningi frekar en að skrefi sem slíkt sé ígjastótt. Jón Bjarki segir að samningur sem þessi hafi nokkur áhrif á lítið hagkerfi eins og Íslandi. Enda hafi nýlegar greiningar talið tollastríðið sérstakan áhættu þótt. Við erum alltaf mjög undir hælnum á hvernig vindar blása í alþjóða viðskiptum og bæði alþjóða gjaldeyrissjóðurinn og Seðlabankinn hafa bent á það nýlega að harðnandi viðskiptastríði gæti verið einn lykil áhættu þótti fyrir íslenska hagkerfið á komandi fjórðungur. Þannig að því leiti bara hvað almennt varðar það að það að verða meiri þýða vonandi í alþjóða viðskiptum. Þá eru það góða frétti fyrir okkur. Kona Suður Kóreu hyggst höfða mál gegn hermálayfirvöldum þar í landi eftir að henni var vikið úr hernum þegar hún hafði undirgengist kynleiðréttingu. Bin Hu-su hófa gegna herskildu fyrir 2 árum en fór í fyrra í kynleiðréttingu. Konur mega gegna herþjónustu í Suður Kóreu en henni var engu að síður vikið úr hernum. Takk. Á Vopnafirði Björgvin Hreinsson að sækja síðustu beiturnar í hjallinn. Í vor veiddi fjölskyldan 9 hákarla og allt óskemmt. En 2018 þurfti að henda meiri hlutanum og einnig talsverðu í fyrra. Stundum lendir maður í því að þetta lukkast vel eins og í haust hérna hjá okkur. En svo getur komið fyrir að það verður bara meiri hlutin að þessu var ónýtt. Það veðrátt að spila inn í bæði þegar þetta sett í kös og eins er þetta hent upp í hjallinn. Hákalla veiðar og verkun, þetta er svona vonarpenningur. Hákallarnir voru fristir fram að kæsingu í september og beiturnar hengdar til þerris miðjan október. Hákallin tilbúin áramót og þá smakkað hvort hann hafi verkast. Fréttastofa veit til þess að hákarl hafi skemmst víða á Austurlandi vegna vætutíðar, ekki hefur blásið nógu hjalla
og sumur hákarl virðist hreinlega dæmdur til að verkast ekki. Hún hélt blaðamannafundi í gær eftir brottareksturinn þar sem hún sagðist vona að herr yfirvöld endur skoði ákvörðun sína. Hákarlinn Ilmar, eða þannig, í hjöllum víða land enda þorrinn framundan. Það er þó ekki að vísa hann að róa í hákarlaverkun. Á Austurlandi verkaðist hákarl víða óvinni illa í vetur og það gæti stefnt í skort. Þeir sem að eiga góðan hákarl bera sig þeimun betur og selja grimmt. Hvenær kemur þetta í hlutina? Ég veit það ekki alveg. Þetta verður fyrir helgi. Glæsilegt. Skemmdirnar sjást vel. Það koma svona hvítir blettir á hann, svo skermaður hann í sundur og þá eru svona glærir blettir inn í honum miðjum. Þessu í fyrra þá þurftum við bara að skoða hverja einustu beitu. Þá var manni farið að kvíða fyrir að smakka. En núna í vetur þá lakka mann til að smakka hverja einustu beitu. Þetta er beita sem mér þykir persónulega alveg ótrúlega góð. Hún er alveg, nánast óvætt, hún er svo sterk. Hún er svo lýsismikil. Ægilega gott. Ég tíma ekki að selja þessa. Því miður, þú farið ekki þessa. Ná. Þú ætlar að sjá kastljósið kvöldi Jóhanna Vigdís. Já, hingað kemur Sigmundur Davíð Gunnlaugsson formaður Miðflokksins og hann jafnframt formaður stærsta stjórnarandstöðu flokksins á Alþingi. Við ætlum að fara yfir stjórnmálin núna þegar að fyrsta þingvika vetrarins að baki. Við ætlum að fara yfir það sem hafa verið svona stóru málin í vetur og hvað sé framundan í pólitíkinni. Allt með Sigmundur Davíð Gunnlaugssoni hérna rétt á eftir. En við ráðgerum á næstu viku í kastljósinu að ræða við alla formenn flokkana. Já, einmitt. Við ætlum að fara yfir íþróttir og Kristjana Arnarsdóttir ætlar að segja okkur frá því hvað helst í þeim í kvöld. Ólafur Stefánsson, fyrrverandi landsliðsfyrirliði í handbolta, hefur mikla trú á ungum leikmönnum Íslands og telur suma þeirra betri en hann var á þeirra aldri. Dregið var í áttaliða úrslit bikarkeppninnar í handbolta í dag. Og Reykjavíkurleikarnir voru formlega settir í dag, keppnisgreinarnar á leikunum hafa aldrei verið fleiri. Helstu atriði fréttan okkar í kvöld. Þrír þeirra sem lögreglan handtók í umfangsmiklum aðgerðum helgina hafa þunga dóma á bakinu, tveir meðal annars fyrir fíkniefnasmikla á skútum og svo þriði fyrir morð. Þeir eru grunaður stórfellda dópframleiðslu nú. 18 hafa látið lífið og yfir 600 smitast af koronaveiru sem berst nú hratt milli manna í Kína. Þremur kínverskum borgum hefur verið lokað til að hefta útbreiðslu. Rafmagn sló af öllum vestfjörðum tíma í dag. Slökkulismenn stóðu í ströngu við að hreinsa salt og ísingu af raflínum. Enn rafmagnslaust á hluta Flateyrar. Guðni T.H. Jóhannesson, forseti Íslands, var meðal þjóðarleiðtoga sem minntist þess í Ísrael í dag að 75 ár eru liðin frá því að fangar í útrýmingabúðum nasista í Auschwitz voru frelsaðir. Næstu fréttatímar okkar verða í sjónvarpi útvarpi klukkan 10 í kvöld. Þá flytja Rakel Þorbergsdóttir og Þórdís Arnljósdóttir. Svo minnum við á þjónustu okkar á rú.is, sá vefur uppfærður allan sólarhringin. Líka hægt að horfa á þína fréttatíma í rúf appinu eða spilar rúf. Verði sæl.